tloela ho iketsa kobo ya sepetlele. Tloela ho iketsa kobo ya sepetlele. Tloela ho iketsa mosamo wa sepetlele. Tloela. Ntho engwe etsang hore o iphumane o se hantle, o ikentse kobo ya sepetlele. Man le mang o tla ho wena ka dintho, man le mang o phuthela le ntho tseo sa tlamehang ho di phuthela. O mamelana le dintho tseo sa tlamehang le ho di mamela, hape o kena le dintho tse sa o tshwanelang, tse sa o ameng, tse sa o batleng. O tjena hobane o ikentse kobo ya sepetlele. Kobo ya sepetlele e tla o phuthela ha o bata, e tla o phuthela ha o kula, e tla etsa kore kobo ya sepetlele e phuthela ntho e nngwe le